Un grupo de amigos se perdieron en el bosque, pero encontraron una salida. Juntos encontraron una cabaña abandonada y llamaron a las autoridades. Dijeron que iban a regresar, iban a ir con ellos en 5 días a rescatarlos en el bosque. Así que Pan tendrá que sobrevivir al bosque durante 5 largos días. Hoy estaba con Clavo, pero Clavo dijo: Oye, voy a la fogata, después vengo contigo. Y la olla dijo: Ok, yo me quedo a ver si encuentro comida. Mientras estaba ahí buscando comida, pronto todo iba a cambiar. Cuando regresaba Clavo, lo encontró muerto, tirado en el suelo. No sabía quién era. Huyó de la escena, corriendo y llorando por su vida. Fue con el grupo y les comentó lo que había pasado. Todos alegaron que estaban fuera de la fogata, todos menos Sombrilla, así que la Sombrilla estaba a salvo. Pero todos los demás, lentes, cohetes, pianos, robot, parrilla y la herramienta estaban fuera, así que todos eran sospechosos del asesinato. Pero todos estaban recolectando algo, así que seguro fue un animal o algo parecido. O tal vez no. Era de noche, así que aprovecharon de dormir en la cabaña. Cohete y piano estaban ahí. Encontraron una tienda de acampar en la cabaña abandonada, así que ellos dos comían afuera porque no habían suficientes habitaciones. Hasta que de repente algo pasó. Sonó una explosión. Lente y Sombrilla fueron los primeros en salir y vieron la carga pegada. Piano estaba quemándose por dentro de la cabaña, porque Cohete había explotado. Y al final terminó muriendo, con una muerte muy dolorosa. Todos estaban asustados por lo que había que pasar, y aún tendrían que sobrevivir 4 noches más salir de este infierno. Así que siguieron sobreviviendo. Los cuatro se fueron a explorar hacia donde se fue la olla, viendo quién lo hubiera haber matado. Pero Robot quedó con lentes. Y de repente, ¡pah! Mató al lente. El robot. De repente. ¿El asesino? Cuando escucharon los gritos, regresaron y vio al robot al lado del cuerpo. Robot les explicó: Lo encontré así, pero nadie le creyó. Decidieron sacrificarlo, pero Robot hacía un último movimiento. Se avanzaría contra ellos, atacando a Paraguas. Pero el Paraguas lo esquivaría. ¡Ah! Pero el robot no se daría por vencido y ahorcaría al clavo, haciendo que el robot hiciera mucha fuerza. Pero justo llegó el taladro a desarmarlo. Era increíble cómo su gran amigo hubiera matado a esos. Ahora que habían descubierto al asesino, podrían sobrevivir fácilmente estas noches, ¿o no? Paraguas estaba durmiendo hasta que escuchó un ruido. Se paró y vio la horrible escena. Parrilla estaba quemando vivo al taladro, viendo una muerte muy dolorosa. Paraguas, viendo eso, se fue corriendo de la... Corrió, pero lo alcanzó la parrilla. Lo terminó matando en el intento. Él era el asesino detrás de esto. Y al final nadie sobrevivió excepto él.